sisse seadnud ja valmis siis teiega kõnelema. Tore, et meid on siia kogunenud täna täitsa mõnusalt. Tere Irina, tere Jott, tere Karl, tere Lilian, tere Merlin. Loodan, et te saate siis midagi põnevat jälle teada. Täna on selline, räägime tehnoloogiast peamiselt, räägime sellest, püüame aru saada sellest mõttest, et miks on oluline täna selline muudatus ühiskonnas sellise tehnoloogia näol, millest ma tänas rääkima hakkan. Ehk siis tegu on siis on ju Skywayga. Ma usun, et te sellest siis vast juba kõik olete teadlikud. Ja minu nimi on siis Mihkel Liivakant. Olen juba Skyway investor olnud aastast 2017. Ja olen selles suhtes väga õnnelik, et ma selle otsuse tegin. Ja miks ma täna teile ka siin rääkima seal ongi sellel põhjusel, et ma olen enda jaoks väga põhjalikult lahti mõtestanud kogu selle kontseptsiooni, saanud nii-öelda aru sellest, miks on vaja seda tehnoloogiat juba eile tegelikult meie eludesse. Ja sellest kõigest ma ka täna räägin teile. Võib-olla nii palju veel, et olen käinud siis ka kaks korda Valgevenes sertifitseerimise demonstreerimiskeskuses, kus siis on näha kõik need nii-öelda mudelid, mis meil täna on. No, välja arvatud troopiline unicar, mis on siis praegu Araabia Ühendemiraatides, kus ma samuti olen käinud kaks korda koha peal vaatamas, kuidas arenevad. Et esimene kord oli selles suhtes vahva, et siis ma sain lihtsalt autoga sõita mööda nii-öelda maanteed ja nägin, kuidas oli pandud siis Skyway lipud. Ehk siis ma sõitsin selline pikk 2-3 kilometrit tee oli siis nii-öelda parema käe all oli liiva väli, oli teatud, noh, aiad olid ees, aga siis maant ääres vahetult nii-öelda nagu meil Eesti lippe pannakse, ütleme välja nendele postidele kõnniteed ääres, siis samamoodi olid seal Skyway lipud. Sellest on ka video, et kui te minu nime otsite YouTube, siis te leiate ka selle video ülesse, selline lühikene. Aga see oli hästi lahe kogemus isenest, et see andis kus märku, et vau, et me oleme nagu õigel teel, õiges kohas, õige ettevõttega koostööd tegemas ja olen väga õnnelik, et mina olen oma panuse siia nii-öelda annud ja toetanud siis ka finansiiliselt siis antud projekti, saades siis tagatisena nii-öelda konverteeritava laenulepingu alusel siis aktsiaid, ehk siis osakuid nii-öelda ja hiljem siis need osakud ju kui me nüüd lähme ühel hetkel põrsile, avalikule turule, siis saame me neid kaubelda, neid müüa või juurde osta ja teine võimalus muidugi on siis dividende, nii-öelda saada siis dividende aksete olemasolu eest, siis mis on põhimõtteliselt dividend siis on nii-öelda tulu, mille ettevõtte teenib ja teatav osa sellest 20% jaotatakse siis võrdselt vastavalt siis kõikide investorite vahel nii-öelda vastavalt siis nende aktsia koguste hulga, aktsia hulga, aktsia koguste siis summaarumist tulenevalt. Et palju see täpselt on, ei oska öelda, aga noh, kui me võtame arvesse, et 1 kilomeeter on cirka 5-10 miljonit miinimum eurot nii-öelda siis maksumus, mis on samuti tegelikult odavam kui trammil või näiteks trammide, mis Tallinnasse tehti see 700 meetrit lennujaamast. Siin 1-3 aastat tagasi, 2-3 aastat tagasi, siis tolle oli kui 7 meetrit, aga kui pannate kilometri maksumusse, siis tal tuli 17 miljoni see kilometri maksumus. Ehk siis Skyway on sellest soodsam, no, varstidega saate ise aru, miks, et on nagu praktis kõikide aspektide poolest on taga parem ja mõistlikum lahendus. Et siin ei ole kahtlustki, et see tehnoloogia tuleb, lihtsalt küsimus on ainult ajas. Ja küsimus on ka see, mida me selle informatsiooniga teada, seda informatsiooni, mida me sellega ette võtame. Võibolla need on nagu sellised peamised küsimused, mille üle nagu mõtiskleda. Aga vaatame siis tasapisi slaidide juurde. Esiteks siis, noh, pole võibolla kõigile veel nii-öelda või võibolla olete näinud neid pilte, aga tegelikult juba aasta sadu tagasi ka, ma tean, üks Venema kommikarp oli, mille peal sarnane pilt. Et kujutate ette, et siis kolib nii-öelda transport teisele tasandile. Et seda mõtet on viljeletud juba sadu aastaid. Mis aga nagu päriselt tehtud on, noh, toome need näited jälle, et siin on näha, et on sellised küllaltki massiivsed fossiilkütuste peal või noh, ütleme siis CO2 tootva energia peal
energia , mille lõpp-produkt on CO2 , selle peal siis nii-öelda töötavad tehnoloogiad . Ja no et jätke lihtsalt meelde nende piltide puhul see konstruktsioon , et milline ta välja näeb , kui palju siin nagu nii-öelda massi on , kui rasked need olla võiksid , et kõik see tegelikult maksab . ka järgmine pilt , see on näiteks Berliinis juba 2000-ndate aastatel siis tehtud , et noh , jällegi vaadake seda konstruktsiooni , et ega siin noh , rohkem nagu täiendada otseselt ei ole , et eelmises slaidi juures juba sai nagu niimoodi põgusalt öeldud ja siis see on Hiinas nüüd . samamoodi , et noh , tegelikult need on põhimõtteliselt nagu trammid , nad sõidavad mitte väga kiirelt ja sihuke autokiirusel , ütleme sellisel tempol , lihtsalt nende vahe on see , et on viidud need rööpad nii-öelda , või ütleme , see kinnitus , see seadmed on viidud siis katusele , et on pööratud nagu ta ümber . et aga noh , need on , ütleme , siuksed ühed sarnasemad lahendused , mis võib-olla noh , võiks võtta Skyway'na , et toetavad samuti seda ideed , et viia transport teisele tasandile . ja muidugi on see sihuke rööbastel veel tehnoloogiat on siin näha , et siin ka valge nool vasakul pool pildil toodud ja paremal pool piltidel toodud siuksed nooled , et need tegelikult tähistavad siis seda mehhanismi , kuidas see tehnoloogia on , ütleme , mille rajal najale ta on rajatud , et see idee on selles , et see , ütleme , see sõiduk ise püsib paigal justkui ja seda sõidukit veab edasi siis ütleme see , kuhu need nooled on veetud , kas tross või rööbas , no üldiselt seal on kas mingi ketisüsteem või siis sihuke lintsüsteem . et need veavad edasi seda , et see masin ise on selle lindi või rööpa või keti või trossi külge nagu kinnitatud . ja siis otstes nagu paremal alumisel pildil on siuksed mootorid , nagu ka Kuutsemäel , kes käinud on , või Munamäel , ütleme Eestis siin suusatamas või teistes parkides , et on sarnane süsteem , et siis see kerib nii-öelda , et mootor on veetud sinna ja siis see vaikselt niimoodi liigub  ringiratast ja siis sealt tulenevalt siis ka sõiduk . aga noh , kiirused on aeglased . muidugi ütleme , see parempoolne ülemine pilt on selles suhtes hea , et see nagu demonstreerib hästi ka Skyway nagu kõrgusid , et täpselt sarnaselt on , ütleme , võimalik ka Skyway tugipostide peale panna . aga noh , see , kui te kuulete , et mis seal nagu Skyway sisu on ja kuidas ta toimib ja kiirused ja ökoloogia ja nii edasi , et see on täiesti teine . selles suhtes on lahe . et ongi hea teid siis juhatada sisse uude ajastusse , 21. sajandisse . jah , täpsustuseks veel , et Skyway on 21. sajandi tehnoloogias , tegelikult kõik eelnevalt nimetatud on 19. sajand ja ütleme , mitu sajandit tagasi juba olemas olnud . ehk siis seal saabki minna ainult võib-olla elektri peale järgmisena üle , mis on fossiilid . ja võib-olla mingit mugavust arendada , aga suuresti nagu seda toimemehhanismi lihtsalt nii juurde on , et seda niimoodi noh , musta valgeks ei tee ikkagi  selle jaoks on vaja uut tehnoloogiat , uut süsteemi , uusi lahendusi . ja täna siis tegelikult ju Anatoli Junitski , kes on Skyway autor , tema on siis kosmoseteadlane ja insener . ja juba 40 aastat , üle 40 aasta tagasi ta selle idee peale ka tuli ja seda ideed siis nii-öelda hakkas kirja panema , oma mõtteid . ja tegelikult 5 aastat tagasi alles , 2015 , sai siis alguse esimene demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskus Valgevenes , kuhu siis hakati reaalselt neid kõiki seadmeid nii-öelda unibusse , unibike , uniwinde , et neid hakati siis paigaldama või rajama , ütleme , seal on tehased on Valgevenes üle 1000 töölise , no sellest tuleb ka juttu , et tohutu meeskond on selle taga ja 5 aastaga on väga võimsalt arenenud , et võib-olla me jõuamegi siis selle küsimuse juurde , et miks Skyway . ma räägin teile siis siuksest peamistest 7 punktist , mis on siis need põhjused , miks Skyway on siis see tehnoloogia , mis tuleb ja mis jääb siia . ja noh , võib-olla mul meelest ära ei läheks endal ka , et Skyway trass kui selline on siis miinimum igandel 50 aastat ja 50 kuni 100 aastat , siis tegelikult peab see trass vastu . see palju unibussid ja need , kuna vahetada on vaja , noh , eks ikka on vaja seal mootoreid ja seadmeid ja juppe värskendada , et päris nii kaua ei saa nagu võtta , et seal on siukest järelkäitlust on küll vaja teha , ega trassi on vaja ju hooldada . aga ütleme , kui me võtame rööpaliiprid ja siuksed rongid nii-öelda või ütleme , needsamad seadmed , mis me just nägime seal , siis 50 aastat ei tule seal kuidagi , et seal on pigem kuskil 25 aastat , isegi vähem on siis eluiga , et ka selle arvelt , et ta on nii soodsam trassi mõttes ,
siis tegelikult on ta ka , pikema elukestusega . aga esimene punkt on see , et Skyway on innovaatiline . noh , tänapäeval tegelikult kõik uued tehnoloogiad suuresti , mis tulevad , saavadki endale nimetuseks ju ka innovaatiline . või peavad siis vastama sellele tingimusele , et nad peavad olema millegi poolest nagu uued , uuelaadsemad . lihtsalt transpordisektorisse ei ole veel , tuli ju Uber siin ja ütleme , Bolt . tulid nemad siin nüüd aastaid juba tagasi . Ja tegid revolutsiooni , nemad on nagu teenus , et nad viisid kokku siis juba olemasoleva tehnoloogia kasutajatega mugavamalt . ja , aga tehnoloogiat kui sellist ju ei ole meil , ütleme peale elektriautodega , see on ikkagi lihtsalt , noh , ta on ikkagi auto , ta on neli ratast ja ta sõidab asfaldi peal . et Skyway on selles suhtes innovaatiline , et ta on täiesti uuelaadne tehnoloogia tüüp , ta on teise tasandi transport , on eelpingestatud trossrõõvas transport , siis ehk siis selle metallkonstruktsiooni sees , kui aga seda pilti vaatate , et , see , mille nii-öelda külged on haakunud , siis selle sees on eelpingestatud tross ja , see muudabki ta hästi vastupidavaks ja annab selle võimaluse niimoodi pikki vahemaid , noh , et ühesõnaga tugitalad ei oleks iga 50 meetri või 25 meetri tagant , noh , ka neid teatud trasside , millel on neid vaja , noh , näiteks merekonteinerite , mis on seal 40-50 tonni kaaluvad , et nende jaoks on vaja paigaldada need tugitalad väiksema vahemaa pealt , aga näiteks see mudel , troopiline unicar siis , mida te pildil näete , et seal võib olla ta isegi 400 meetri tagant , see tugitala , ja ta ikkagi püsib . ja noh , kõrgused tegelikult võivad ulatuda kuni 100 meetrit , loomulikult mida kõrgemal , seda kallim  ütleme , niisugune optimaalseim on seal 5 kuni 15 meetrit on kuskil hoida ta kõrguses . noh , sõltub muidugi , kõik sõltub tegelikult ka maastikust , et Eestis on küllaltki nii-öelda lame pinnas . aga seal , kus on mägisemad ja , ütleme , niisugune keerulisem maastik , et siis seal , jälle sõltub natukene . et , siin on ka üks pilt EcoFestist , kahjuks jah , EcoFest , see eelmine aasta toimus online'i kujul , ehk siis me koha peale minna ei saanud isiklikult , aga , üle-eelmisest aastast , siis 2019 aastast on ka sihuke video , lühikene 1-minutine video olemas Youtube'is , jällegi leiate minu nime alt üles selle . ja soovitan vaadata , et seal ma käisin ka ise sõitmas , et see on samuti seal unicar , mida te näete pildil seal üleval , väga äge kogemus  kuidas ta siis kiirendab , liigub , sujuvus , niisugune rahulik heli , mõistlik müratase nii-öelda . ja , arvestades veel seda , et see kõik on nii-öelda esimeses järgus oli tol hetkel , ehk siis me teame ju täna , et trasse juba uue tehnoloogiaga nii-öelda kaetakse seda metalli ja täidetakse seda , et see ei ole ainult tross ja metall , vaid seal on ka nii-öelda täidis sees . et kõiki neid tehnoloogiaid pidevalt täiendatakse , arendatakse , aga noh , kuna suuresti see on meie kaasabil ehk siis investorite nii-öelda toetusel ja finantseerimisel on , tehtud , siis ei priisata esialgu selliselt , et no oluline on , et me saaksime , ma tahan öelda , et oluline on see , et me saaksime võimalikult palju erinevaid mudeleid praegu , et näidata , et me oleme turul konkurentsivõimelised ja olla lihtsalt arengus ees , et kui Jonitski ise ütleb , et me oleme 10 aastat teistest võimalikest konkurentidest arengus ees juba , ja , noh , palju on ju patenteeritud , et kasvõi sama rootor , ratasmootor . ma korra vaatan siit vasakult , mina näen natukene ettepoole . jah , et ma veel tegelikult ratasmootorist ei räägi , et ma sellest varsti räägin . nii , ühesõnaga minge vaadake seda videot ühel hetkel siis , kui , teil tekib aega ja maht , et , mul on seal pandud üles küll enda nime all , et, video alati on hea ja näidata ka uutele inimestele , et soovitan alati , et näidake alati videot  see annab siukse ülevaate , sest kui me proovime selgitada , siis on see , et millest sa räägid , et põnev küll , utoopia , aga siis tuleb igast imelikke küsimusi või noh , ka huvitavaid küsimusi . aga , et need küsimused oleksid konstrueeritumad , mis , teile esitatakse , siis näidake videot või pilti , et, siis nad saavad nagu aru , et, tihtilugu ei saa lihtsalt aru inimesed , mis see tegelikult on . nii , teine punkt , ökoloogilisus , noh , et pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna , et , on ka näha , et see tegelikult noh , toongi võib-olla tegelikult korra teile veel ette selle algse pildi , nii et ka siis see meelde nüüd , see on siis Skyway . vaatame näiteks seda . või näiteks seda . lihtsalt korraks ette veel ja nüüd toome jälle Skyway .
et kui me mõtleme niimoodi , et see on oluliselt esteetilisem , loomulikult siin on ka palju rauda nii-öelda trossi on ju , materjali , ehitusmaterjali on , mida , mille najal on vaja see tehnoloogia ju rajada ja sõitma panna , et oleks turvaline . aga kui me võrdleme seda , noh , kas nende samade piltidega , siis te näete , kui palju ta on ta mõistlikum ja oluliselt soodsam , sest et see , ta ei ole nii massiivne , ta on , pluss tal on kaks poolt , ehk siis üleval , see , mida näete üleval , see on siis ülikiire siis sõiduvahend kuni 500 kuni 600 km/h arendatakse see välja . tean , et ka Juniskil on poolvaakum idee on , sarnaselt nagu Elon Muskil on siis vaakumsüsteemis , siis on ka Junitskil olemas tehnoloogia nii-öelda või kontseptsioon , aga noh , ta on meeletult kallis on arendada , praegu on nagu mõistlik neid , nendega tegeleda , aga too on ka üle 1000 km/h , ütleb tema , et on võimalik välja arendada siis ka Skyway tehnoloogia . aga see , mis on nii-öelda esmajärjekorras , on siis kuni 600 km/h , see mida näete üleval , et olen ka mina näinud pilootsõidukit liikumas juba 2019. aastal Ecopargis , loomulikult olid need kiirused mitte 500, sest et seal on kilomeetri jagu siis nii-öelda trassi , aga et saada 500 km kätte , on vaja tegelikult miinimum 30 km . nii-öelda 10 kiirendus , 10 hoidmine , 10 aeglustamine , et seal ei ole võimalik 1 kilomeetri peal niimoodi testida . ja aga noh , kui me läheme selle antud slaidi juurde , siis all te näete , on Unibus , kaks erinevat varianti , saab nii-öelda neid pikendada , tegelikult täna arendatakse juba 42 ja 100 üle 100 , nii-öelda 42-kohalist ja seda saab siis nagu sarnased nagu lõõtsabussid võib-olla võiks , olen ma nagu ette kujutanud või rääkinud , et aga noh , tegelikult on , ütleme nagu ikkagi nagu see paremal , nagu te näete , see kõige paremal olev Unibus siis , et ta on lihtsalt pikem oluliselt . et saab ka linna vahel nii-öelda vastavalt vajadusele siis korrigeerida . ja see alumine siis , need alumised trassid , Unibussid , nemad siis sõidavad kuni 150 km/h . jällegi ökopargis kilomeetrise trassil nad on saanud siis veidi üle 100 km/h sertifitseeritud . ja Araabias siis nüüd 2,5-kilomeetrised , siis seal me ilmselt näeme siis täitsa 150 km/h . ja noh , ülikiire trassiga muidugi läheb aega veel , ma arvan , et mõni aasta läheb siin aega veel , aasta kindlasti , et me näeksime reaalselt nii-öelda 500 km katsetusi . ja et kui jooksvalt teil küsimusi tekib , mõtteid , siis te võite siin chatbox'i vasakul , et sinna võite julgelt kirjutada . et siis saab nii-öelda , saan teile vastata . vaadata , mis on seal räägitud . nii , aga mis teeb veel ökoloogiliseks selle ja ökonoomsemaks , on see , et tuuletakistus on ligi 10 korda madalam kui näiteks sportautodel . see tuleb peamiselt sellest , et tekib , autodel tekib ekraani efekt , ehk siis kui tuul tuleb , siis asfaldi peal auto sõidab , siis ta põrkub nii-öelda , läheb auto nina alt asfalt vastu siis asfaldit , siis uuesti põhja vastu , auto põhja vastu , siis et sealt tekib tuuletakistus suurem . ja muidugi noh , autosid ka tehakse ju võimalikult voolujoonelisi . aga kui te vaatate nüüd ülemispilti , siis üleval ongi tegelikult ülikiire Unibussi , siis esimese Unibussi kontseptsioon , ehk siis need on niisugused väiksemad , 6-kohalised ja mis on ka nagu hea Skyway puhul täna ja mida väärtustatakse , on see , et kui me mõtleme seda pandeemia efekti ja inimeste eraldatust ja et oleks nagu võimalikult vähe väiksed inimeste grupid koos , mida hästi siin nii-öelda propageeritakse ja soovitatakse , et siis tegelikult Skyway lahendab ka selle probleemi ära oma just nende võimalusega siis väiksemad mudelid alates 2 inimesest kuni seal 4-6 vastavalt vajadusele 12 inimest , et ei pea olema nagu suured massid koos . et see on ka nagu positiivne . aga jah , tuuleefekt siis Skywayl puudub , on relsid , relsi alt läheb kenasti tuul läbi ja sealt tulenevalt ei tule siis sihukest takistust . et see on sihuke peamine efekt . ja noh , muidugi fossiilkütused , seda kirjeldab väga hästi see pilt , et mõtleme küll , et see on nagu imelik , aga tegelikult , kui te lähete täna Elroniga sõitma , ka mina , ma ei tea , miks ma olin võib-olla juba ajast ees mõtetes , aga kui ma ütleme siin enne koroonat käisin veel , sõitsin Tartusse , mäletan Tallinnast ja siis vaatasin , pandi käima rongid , siis tuli ikkagi tossu tuli katuselt nii-öelda korstnate eest küll . ehk siis tegelikult töötab ta noh , nii elektri pealt kui fossiilkütuse pealt . no me ju teame , et suund on elektri suunas . ja noh , CO2 tahetakse , soojendab kliimat ja kõike muud , et seda kõrval või jääksaadust nii-öelda proovitakse võimalikult minimaalseks viia ,
selleks on kerinud Euroopa ja maailma fondid raha eraldamas nii-öelda läbi valitsuste, et saaks nagu seda kontrolli alla ja võimalikult palju vähendada, et kas Skyway on siin juba nagu ees sellest, et ta ei pea midagi muutma, vaid ta ongi elektri põhjal. Et see trass on ise elektrifitseeritud, lisaks on ta lakud, et kui peaks ka trassiga midagi juhtuma Skyvel, et siis akud suudavad mitu seda kilomeetrit veel edasi sõidutada ta järgmise jaama või depoosse nii-öelda, et seal siis noh, siis maal inimesed lasta nii-öelda peatuses või ükskõik, mis et iga ühes korda saada. Et see on ka pluss ja saab ju toota, et kui me võtamegi siin selle pildi ette, Skyvel pildi, mida tossu siin ikka nii palju vaatame, et siis mis on nagu veel hea, et ta nende samade tugitalade külge, nagu te siin näete, et nende külge saab paigaldada ka päikespaneelid, see on veel olemas eraldi tuulevoogeneraatorid, mille jaoks täpselt samuti on tugitalad juba olemas, ja saab trassi alla neid paigaldada, sest et noh, ütleme, kui metsades ja niimoodi liigume, et siis no, või no, mis on veel nagu erinevas, et toon siin pildi, et kui me ehitame näiteks teesid rongide jaoks või trammide jaoks, siis on vaja esiteks võtta maha siis kas metsad või teha tee puhtaks kõigepealt, siis see täita, see läheb ligi 10 meetrit ja võib vahest rohkem, vahest vähem, või on vaja täidet sinna põhja nii-öelda, siis tulevad siia peale veel rõõpad, siis need rõõpad on vaja hoolitseda, siis on vaja, siis tuleb veel eraldi nii-öelda turvaala, mis on mõlemalt poolt teatud meetrit arv. Ja tihti lugu veel ka aed pannakse ümber, et lõigatakse näiteks loomade liikumisteid ära kindlasti, kulutatakse hästi palju ressurssi nii ehitamiseks, tee rajamiseks kui ka hiljem järel käitluseks. Et või no, paremalt poolt võttes, et Soomes väga populaarne suur tööstusharu on ju siis õhkamine, kaljud õhkamine, selleks, et rajada samuti teesid, et nemad on seal suured eksperdid, kui vaja kellegi kaljud õhata on või midagi, siis tuleb soomlased ja ütleme, põhjamaalased sealt appi kutsuda. Tema teha, kuidas see käib. Vaat ja, et see on täitsa põnev. Nii, no ja siis veel erinevad esimese tasandi tegelikult probleemid, mis on ju igapäevased. Et kõrbes on tormid, kunagi ei tea, kuna tuleb ja seal on väga suured tormid, aga lisaks, no muidugi kõrbes on veel sool, on ju. Ja no ütleme, kui me räägime Araabias, siis seal mere äärest on nii-öelda sool, miks on vaja nagu eraldi, oli vaja ka eraldi test, ütleme, sertifitseerimiskeskust, kutsutakse innovatsioonikeskuseks, mis Araabias on, et siis selleks, et vaadata, kuidas ta nii kuumale, kuigi siis nendele, ütleme, kliima erinevatele kliimatüüpidele seal vastu peab ja käitub siis. Aga jah, esimese tasandi probleemid ja talvel on muidugi ka see, et kui on paks lumi tuleb maha, no täna on meil ju jää, et ka see on päris karm oli, et sõitsin ise Tartus Tallinnasse ommiku poole ja no ikkagi nägin ka, kuidas üks reka oli nii-öelda minu ees, ütleme seal 500 meetrit eespool kiiri teel juba ja siis ühel hetkel hakkas käima niimoodi, et läks tagumine ots, niimoodi käisime, mõtlesin, et okei, see läheb nüüd ilmselt kraavi või kukub küllili, aga oskuslik juht oli, tuli kenasti toime, et üks pool minutit nii-öelda 30 sekundit seal kuskil pendeldas, algus hullemine siis järjest väiksemalt, et ta sai nagu kontrolli alla oma rekka. Aga pärast, kui ma mõõda sõitsin tast nii-öelda kõrvalt reast, et siis ma nägin, kui saken oli lahti ja ilmselt ikkagi võttis, tekitas stressi küll, kui selline äkk olukord tuleb. Oot, Skyvel ei ole see üks probleem, et midagi ära jäätub või et see süsteem on niimoodi ehitatud, et nii tuul, jää, lumi, kõigest ta saab kenasti tuleb toime. No ja talvel muidugi, kus ma seda libeduse peale tulin, et selle alumine vasak pilt, et tegelikult siis, mis talvel toimub, on see, et kui tuleb paks lumi maha, siis nad võivad tõsta rongid ülesse ja rõõbastelt välja lükata. Minu enda rong sõidab rõõbastelt välja. Selle jaoks ongi spetsiaalsed eraldi lume rongid, mis on hästi rasked ja mis lükkavad siis puhtaks trassi. Vaat. Ja siis on veel nii-öelda kurikuulus see, et meil järjest rohkem on nii-öelda on inimesi tulemas planeedil, järjest rohkem on meil paremad tegelikult elustandardid, tehnoloogiad arenevad, muutuvad soodsamaks, et mida rohkem uusi mudelid nii-öelda autosid peale tuleb, et selle võrra on siis kätte saadavamaks saanud autod praktiliselt igale pereliikmele, kelle load on või kes täiskasvanud on. Et sealt tulenevalt on meil tegelikult tohutult palju ummikuid, kes on käinud suuremates linnades, kas või võtame Tallinna, väga hea näide. Tartustest ei saa nii, no, on ka, aga seda kutsutakse üks nalja ummikuteks, et 20 minutit sa oled ikkagi teise pool linna juba.
aga Tallinnas ikkagi on näha see, või kas või Pariisis mul tuttav üks, kes mulle rääkis, et hommikul tööle minnes, kui ta läheb autoga, mitu tundi sõidab nii-öelda äärelinnast kesklinna, mis ei ole kaugel, 40 kilomeetrit, umbes 30-40 kilomeetrit, et sõidab seda maad mitu tundi, tagasi tööle saab, või tagasi koju täpselt samamoodi. No, kui võtta siit, siis oleme veel 6-8 tundi tööle, et tegelikult meil jäägi muuks ajaks aega, jõuamegi poest läbi käia jälle magama, et ka see pole nagu päris normaalne. Et sa kasutavaks seal metroosid, noh, ka seal on ju jälle, ütleme, ka metrool, mõtleme, noh, ta on küll maa-alune transport, aga samuti ta teatud lõikudes on kiire, aga keskmine kiirus on kuskil 50 kilomeetrit tunnis. No, ega Skyway'ga ka, et üldiselt, kui sõltub palju peatusi on, aga kui teha nagu liinid mõistlikult, siis saab ka teha siukseid pikki ja kiireid, ja siis seal tuleb juba jällegi ajas tuleb võit võrreldes siis ka metrooga. Ja noh, kui me võtame näiteks, et teise avenue alla tehti metroo Ameerikas, see oli jälle mul uurimustöös ka, erinevane uurimustöö tegin siin EBS-i koolis nii-öelda, et siis seal ma samuti leidsin, et maksis üle 1 miljardi, üks koma midagi miljardit oli 1 kilomeetri maksumus siis metroost saab või siis nii-öelda. Et see on julm hind, kui me võtame, et Skype 1 kilomeetri hind on seal 10-15 miljonit eurot siis või noh, ütleme, jah, eurot siis. Sõltub noh, trassis kõik ja sellest. Ja muidugi veel, mis on nagu üks temaatika, on paremal üleval pildid, on siis erinevad noh, kaubavedu, mis toimub laevadega. Ehitatakse ju üha rohkem enam pankrannikutele ja rannikutele ja kalastele nii-öelda sadamaid. Ja noh, ummistatakse jällegi selleb, et tõstetakse merekonteinerid sinna, seal paiknevad, siis rekkad käivad järel, sõidavad läbi linna. Tallinna näite puhul tulevad Soomest näiteks rekkad, see on jälle linn teatud aegadel on hästi palju neid nii-öelda rekkasid linnas, et see kõik võtab esiteks kiirust maha, tekitab ummikud teiseks ja ajakulu, ressursikulu, närvide kulu ja nii edasi, et kõike seda lahendab Skyway'st, et näiteks Skyway'ga on võimalik kuni 5 kilomeetrit viia mere peale, ehitada spetsiaalne platoo, kuhu siis saab tuua kauba ja sealt siis vedada Skyway transportiga need samad merekonteinerid, mis robootika abil, ehk siis ei ole vaja inimest, mis tõstaks neid, et seal ongi kindlad mehhanismid ja ta intellektuaalse siis tehnoloogia abil tõstetakse need nii-öelda trassi peale, trass toob nad siis kohale, seal laotakse, noh, kui vaja, siis reka peale, aga trassiga saab siis põhimõtteliselt ka kesklattu kohe vedada nad, mis on siis kuskil maismaal näiteks kas 50 kilomeetrit eemal või 100 kilomeetrit eemal ja oluliselt kiiremini kui rekkaga, et rekkaga keskmine kiirus on kuskil 10-15 kilomeetrit tunnis, et korras seal neid puhkepeatus ja kõiki neid sisse, et siis teatud vaema peale tuleb Skyway'l ligi 4-5 korda kiirem see nii-öelda aeg, pluss ta tuleb kokkuvõttes ka soodsam. Sest et noh, inimfaktor on ju. Ja rekka enda kulud. Aga sellest minu meelest on mul mõned slaidid ka selle kohta, et siis ma näitan teile veel. Kolmas punkt on turvalisus. See on ka hästi palju küsitud, et kuidas ta siis on see turvalisusega. Ja kui me vaatame seda pilti, kui me tõstame nüüd teispidida, nii-öelda pealaspidi, Unibussi või Unibike'i, need olid ikka muideks esimesed mudelid, mis sertifitseeriti. Juba 2017 aastal olid nad sertifitseeritud. Täna neid hästi palju täiendatud ja täiustatud. Aga kui me keerame nad tagurpidi, siis nad püsivad täpselt samamoodi, et on nagu ämblikud, hoiavad hästi kõvasti kinni just selle sama kinnitusmehanismi pärast ja selle, no peamiselt ongi tooma nüüd näitan see järgmise pilti. Siin on ka näha, et siin on siis see, mis hoiab ta paigal ja siis peal samamoodi. Ja siis see korpus ka ise on ju, et see on siis lihtsalt see mootori, ütleme see põhisisu, kaks elementi, aga seal on veel hästi palju elementi, mis hoiavad teda ümbert nagu kinni. Et selle kohta on ka hea raamat, on 100 küsimust, 100 vastust. Et kui on kellegil soovi, et siis tegelikult seda saab praktiliselt ilma rahata on täitsa mul olemas, et kingitisin seda üks ports ja ma ei ole lihtsalt jõudnud kõigile veel jagada seda, et mõne euroga põhimõtteliselt teha posti kulu, et siis tahada seal 5-6 euroga saab juba kätte selle paksu raamatu, et seal on kõik kirjas. Muidugi sama asja leiab ka internetist üles siis inglis ja vene keeles. Et aga kui teil on soovi, siis kirjutage mulle ja siis ma saan teile rääkida sellest või noh, saata teile siis ühesõnaga. See on hästi hea tööriist. See räägib kõigest lumest, räägib jääst, räägib sellest tehnoloogist endast maksumustest ja nii edasi. Väga põhjalik. Aga siin ma olen lihtsalt toonud välja mõne pildid, et ka see vasakul on üks võimalus, kuidas noh, ütleme, vedelike ja muid tahkedaineid, kruusa näiteks vedada.
parem oli lihtsalt üks linnapilt. Ja muidugi merekonteinerite jaoks on eraldi, selle kohta pilt veel tuleb. Ja turvalisuse kohta me oleme toonud üks pildi, kuidas on siis nii-öelda lõunamaades, troopikumaades käib siis ütleme, rongisõit, täiesti normaalne nähtus, pole mitte midagi imelikku, rahvast on palju, rongid ei sõida nii tihedalt, et jällegi Skyway aitab lahendada seda juba sellega, et läbilaske võime oluliselt kasvab, kuna põhimõtteliselt, kui me räägime maksimumist, ei võta arvesse ühtegi maamineku aega, pealemineku aega, siis võib iga 3 sekundi tagant Skyway saata nii-öelda teele. Üks tuleb, läheb, teine tuleb, läheb, kolmas tuleb, läheb, neljas tuleb, läheb, vastavalt vajadusele, siis nii palju mudeleid vaja on sinna paigaldada nii suuri kui vaja on. Aga noh, tegelikult peab arvestama, et me ikkagi ka maatuleku ja pealemineku ja maatuleku aegu ja veel seal mõningaid nüansse. Aga jah, sellist efekti või siis võib-olla olete näinud Jaapanis, kuidas käib metroodes, et on lausa eraldi inimesed palgatud, et nad lükkavad siis kätega inimesed metroo või noh, rongi peale, et uksed kinni läheksid, et nii palju rahvast on. Ja mõelgi ise, et see on nagu Eestis ütled, nagu kilud koos kõik. Või silgud reas, et seal on nii kitsas. Võib-olla keegi on käinud, siis oskab ka ise kommenteerida, aga jah, see on päris hullult olukorrad on ikkagi maailmas, mis eksisteerivad ja millest meie eestlastena, eriti kui näiteks ei ole veel väga palju reisimas käinud või vaadanud videosid, siis me lihtsalt ei saa aru sellesse jõuagi meile kohale. Seepärast ongi kohati tihti nagu inimestega selgita, miks on vaja Skyway'd, aga kes on nagu käinud ringi ja on siis avatud silmaringiga, siis mõistab kohe, et täna meil on ju, meil on metrood, meil on rongid, meil on taksod, meil on autod, trammid, trollid, bussid, erinevad, noh, siis me räägime veel monoreilidest, on jooki neid väga ei kasutata, on ka noh, mingid määral teise tasandi transporte, et siin ja seal, aga noh, praktiliselt neid puuduvad. Aga tegelikult noh, esimese tasandi infrastruktuur on suurepäraselt üles ehitatud juba ja meil ei ole kuhugi enam neid teesid juurde paigaldada. Ei ole lihtsalt kesklinna, no me ei saa võtta maju ära tee äärtest või võtame kõnniteed täitsa ära, et on ka seda praktiseeritud. Tean Amsterdam, mis seal keskel on, ongi niimoodi, et noh, on võetud ära teatud kohtades kõnniteed, on tehtud ülekõige rajad teistmoodi ja eraldi nii-öelda, no see on nagu üldse teistmoodi loogika, aga noh, see on mõtlesin, tuli praegu pilt, et aga noh, põhimõtteliselt meil ei ole kuskil neid teesid enam juurde teha, et laiemaks. Et mahutada rohkem, pigem on trend ja suund ökolinnade suunas, ehk siis tegelikult tahetakse, ma tean ka Eestis, on see kava nii-öelda viieks ellu, et võtta üldse transport, vähemalt fossiilkütused esialgu linnast ära, ehk siis ühel hetkel me linnapiirist enam edasi ei pääsegi oma diisli või bensiiniautoga, me peab olema kas elektrimasin ja teatud maal, mis on eriti kesklinna nagu ala, et siis me ei pääse ka sinna enam üldse autoga. No tegelikult on ka täna ju noh, saab küll, tegelikult saab, Tallinnas ikkagi saab, aga küllaltki raskendatud autoga liikumine, aga noh, see ala oluliselt suureneb. Ja globaalselt siis igal pool niimoodi, tõme vähemalt arenenud riikides, et tahetakse see sisse viia, et me lihtsalt ei saa enam autoga ligi. Ja selleks ongi Skyway, suurepärane lahendus, et me tuleme linna äärde, sinna ehitatakse spetsiaalsed parklad, see võib olla ka samamoodi Skyway üks projekti osa, üks tuluallikas, milles siis saavad kasuga ja kõik aktsionärid. Ja siis me lähme sealt istuma omakorda Skyway peale, valime, kus me sõita tahame, sõidame täpselt sinna, kus meil on vaja saada. Ja meil ei olegi vaja autoga jokeredada seal linnas ja tekitada ummikuid või mis iganes. Et noh, ja liiklusõnnetus, mõelge, kui palju juba neid on ja kui palju on tegelikult nii-öelda liiklusõnnetus kahjustada saanud inimesi, et kui halvatud või nii edasi, et neid on miljoneid igal aastal on sure pluss jääb siis veel noh, nii-öelda piltikult ajal siis ratastooli inimesi. Et see kõik jääb ära, siis kui me kasutame Skyway transporti, ütleme, et kes valib tolle alternatiivi. Nii-öelda see tõenäosus vähemalt on olemas selle jaoks, et noh, palju inimesed reaalselt hakkavad vähendama autot, noh, auto on ju mugav ja kõik need asjad, seda võib ju spekuleerida ja siin nagu arutleda, aga tegelikult jah, et see on siuke temaatika. Aga siin mul on üks pilt lihtsalt Aafrika teedest, käisin ka ise hiljuti Keenias ja ka nägin ära selle, et seal tegelikult ka on nii. Tegelikult on see mõeldud video, et ma kõik seda videot püüan ta järgmine kord, äkki ma saan ta siia ka üles laetud, et ma saaksin näidata kas mõne sekundi, aga noh, põhimõtteliselt on see 20-30, maksimum 40 km tunnis võimalik sõita, 100 km niimoodi, et ühest linnast teise jõuda. Loomulikult noh, Keenias oli ikkagi asfalt juba päris hästi, et seal on see põhiliiklus, kus need Mombaisse toovad sinna
toovad kauba ja siis sealt veavad edasi kõik sinna Somaalia välja läbi Keenia ja nii edasi , et too nagu põhitee on ikkagi asfalteeritud . No muidugi liiklus on katastroofiline , tehakse 3-4 rida vahepeal ja rekkadel on eesõigus väikse autoga , et rekka tuleb vastu , sõidab teisest rekkast ka mööda , on ju , samal ajal sinna peadki jätma praegu täiesti seisma jääma , minema nii tee äärde kui võimalik , et ta mahuks mööda , tema ei , tema tuleb vastu sulle , sina tuled siit teiselt poolt nii-öelda sõidad , tema sõidab sinu reas sulle ja ta oli teist näguvi , sina tuled ise tee äärde kõrval , et niisugune olukord maailmas , ütleme Aafrikas , et seal on väga vaja , seal käib ka tihe töö , et peaministritega ma tean , ütleme , kes seal kõik need on eesotsas valitsuse tasandil , et seal käib tihe töö Skype'i partneritel siis nende valgustamisega ja rääkimisega , nad on väga-väga vaimustuses seal , et minu teada ka nigeerlased on ühed suurimad praegu ka ütleme , investorite arv on nii Vietnamis kui Nigeerias siis , kus praegu hästi palju tuleb juurde kogu aeg iga päev . et nemad on väga vaimustuses ja ma tean ka Vietnamis on nii-öelda on päris mitmeid projekte , mis on täitsa soojad ja arutatakse ja peetakse läbirääkimisi nii-öelda . aga detaile kahjuks ja siis , kui asjad on pandud paberi , allkirjad on all ja hakkab asi jõudsalt edasi liikuma , et siis tuleb ka avalikult uudiseid nende kohta , et enne lihtsalt ei ole , ei tohi , ei olegi õige öelda ennatlikult midagi . kunagi ei tea , mis võib juhtuda , on ju . nii , aga neljas punkt , Skyway mudelid ja tooted , need on meil reaalselt olemas , me ei räägi siin täna ju võtta brošüüriat ja neid ilusaid pilte , vaid meil ongi päriselt , mina küll nüüd näitan ilusaid pilte aga tegelikult on ka need masinad olemas , enamus on ka sertifitseeritud  ja Unicariga ma olen sõitnud , Unibike'iga ma ei ole isiklikult sõitnud , aga Unibussiga ma olen ka sõitnud . ja selles ülikiires Unibussis ma olen siis sees lihtsalt istunud . et vot jah , et need on meil täna siuksed , ütleme inimesi teenindavad transpordivahendid ja ma tean , et praegu mitut arendatakse veel just Araabias ja siis siin on meil kaubaveo  siis kaubaveotrass , see üleval ongi siis Unicont , mis on siis mõeldud merekonteinerite vedamiseks , et siin on ka üks sihuke animatsioonipilt ja selle trassi tegelikult ma tean , et tugitalad on paigaldatud Araabia Ühendemiraatides . peatselt peaks ka trass selle küljes olema ning siis me näeme juba ka päris nii-öelda elu , ütleme reaalseid pilte või videosid , kuidas ta toimib ja liigub . nii , aga viies punkt siis on see , et nõudlus tegelikult Skype järel on igal pool , nii nagu ma olen ka läbivalt sellel täna rääkinud teile , et me lihtsalt ükskõik , kus me lähme ja vaatame suuremad linnad , jällegi noh , Eestis võib olla see keeruline mõista vahest , täitsa mõistan seda ise ka , eriti noh , kui mina olen Tartus , siis seal nagu , aga samas kui räägitakse , et kas paneme trammi Tartusse sõitma ülevalt Lõunakeskuse juurest alla on ju kesklinna või sinna ERMi juurde või Annalinna , et pigem mitte , et ega see trammi lahend ausalt öeldes väga täna enam probleeme , aga Soome on võtnud vastu selle , et võib seda trammi poole enam ei vaadata . et ei ole lihtsalt mõistlik seda lahendust pakkuda , mis on aeglane , noh , seal on nii palju erinevaid miinuseid , alates helist kuni kiiruste ja kõike selle konstruktsiooni on nii välja , et täna on mõistlik paigaldada teise tasandi transport , sest et see tagab ju meile võimaluse säilitada elu , ütleme trassi all või liiklus vähemalt ja ta on ju , kui ta on ökonoomsem , ehk siis noh , nii-öelda nii energiakasutuse poolest kui kulude poolest ja ka kiirus on võimalusel kiirem nii-öelda , et ta on ikkagi kaasaegne , et siis milles on küsimus , lihtsalt võtab aega , et see idee viia siis erinevatele tasandile , kuhu see on vaja viia , et see jõuaks siis ka reaalsuses nii-öelda kajastuks , et hakatakse teda ehitama , et see on niisugune pikk protsess , et see bürokraatia on transpordisektoris kõige , see on üks bürokraatia rohkemaid sektoreid nagu ehitussektor küll praktiliselt . aga siin on veel noh , erinevaid nüansse veel , eriti kui me räägime uuest tehnoloogiast , et seda nagu nii-öelda aktsepteeritava tasandini võtta , et see võtab aega , need esimesed siuksed täpikesed või kohad , kus need hakatakse paigaldama , aga seejärel siis , kui saadakse nagu noh , nii-öelda tekib see sihuke kollektiivne arusaam , et siis läheb plahvatuslikult edasi . et ka tuumidee on ju ehitada välja Transnet , mis on siis katab , kui me vaatame seda maailmakaarti meil praegu siin pildil , et siis see kataks nagu kõik kontingendid ära ja oleks võimalik siis liikudagi ühest maailma otsast põhimõtteliselt teise maailma otsa . Skyway tehnoloogia abil siis . ja ongi viimased kaks punkti meil tegelikult käes ,
siis on mõned üksikud uudised ka mul siin veel , eelmine kord ka rääkisin nendest , aga seekord räägin ka , sest nad on siuksed märkimisväärsemad , aga noh , enne seda siis kuues punkt , nagu ma ka alguses mainisin , meil on üle 1000 töötaja täna , kes igapäevaselt nii-öelda nii konstruktorid , disainivad , ehitavad , et see on suur meeskond , lisaks üle 500 000 on ju investori , kes on toetanud seda projekti . ja see kõik tekitab siukse power'i nii-öelda taha ja see mees siin keskel ongi Anatoli Onitski , tema idee nii-öelda , tema viib seda ellu . ütleme , on selle aju selle kõige selle taga . siis seitsmes punkt on siis finantsiliselt kasulik , et Skyway on seda . sellest ma olen samuti siin juba põgusalt tegelikult päris läbi mitme aspekti rääkinud , et ma usun , et te seda mõistate , aga võib-olla ma korra toon ikkagi need numbrid ette . veel kord , et monorailist me siin rääkisime , et see on näiteks Dubais , seal Atlantis hotell , Atlantis Palmi hotell on seal põhimõtteliselt algab siis ütleme 5-kilomeetrine trass linna , et see on siis monorail . ja tolle projekti 1 kilomeetri maksumus oli siis üle 70 miljonit dollari , siis pole rohkem kui siin , aga noh , ütleme keskmiselt kuskil 36 miljonit võib öelda kilomeeter . noh , aeglane fossiilkütused , massiivne konstruktsioon ja nii edasi , ta ei ole väga levinud tehnoloogia , mida kasutatakse . Maglev ehk siis magnet levitation on natukene rohkem levinud , seal on ka kiirused kiiremad . Jaapanis ma tean , kasutatakse seda , Hiinas on , Euroopas on teatud kohtades , seal on just see , et ta on kiire . aga jällegi ta on tunduvalt kallim . ja siis hüperloop muidugi on mul ka siin välja toodud eraldi , et see on siis ka sihuke tulevikuvisioon , et eks me näis , kuidas sellel ka läheb , aga jah , et see on jällegi oluliselt kulukam . ja siis on investorile mõistlik , sest täna on meil käimas , oi , mul on siin vale informatsioon teile , väga vabandan , nüüd ma ei teagi , kas see , ma kohe kontrollin üle . see mul jäi täitsa kontrollimata nüüd . kas pikendati või pikendatud , väga vabandan , kohe ütlen teile , login praegu sisse enda isiklikku veebikabinetti ja siin kohe üleval on siis näha , ahah , jah , meil on active start , faces of the future on samuti võimalik , jah , 5 päeva on jäänud veel selle pakkumise lõpuni , see natukene pikendati , et mitte 12 päeva ei ole , vaid 5 päeva on veel , aga põhimõtteliselt on meil võimalik tegelikult siis investeerida $5000 , et olen ka mina siia investeerinud isegi rohkem . ja selle eest me saame suurepärase diskondi , mida tegelikult 2 aastat tagasi oli viimati ja kui nüüd see 100-le nii-öelda , no mis see tähendab , see tähendab seda , et iga investeeritud dollari eest te saate 100 aktsiat . ehk siis investeerides $5000 , me saame 500 000 aktsiat ja ühe aktsia siis nominaal või noh , osak , no ütleme siis ühe osaku nominaalhind on siis tegelikult $1 , ehk siis minnes avalikule turule peaks siis algama hinnad $1. ehk siis see on see võimenduse efekt , kuna see juhtub , et me lähme avalikult turule , ma veel ei tea , sinna läheb kindlasti aega veel . aga noh , ka nagu Alibabagi ka läks 20 või 25 aastat , et ta läks avalikule turule , Facebooki nüüd saab samamoodi . aga tean ka lugu , kuidas Facebookis käis kunagi üks , noh , nii-öelda ta on täna Youtuber , teeb videosid , laeb internetist , rääkis oma loogilist ja käis maalimas seal seina . ja siis tal pakuti töö eest tasu või aktsiaid , siis ta valis aktsiad  ja täna siis ta on miljonär tänu sellele , et ta kunagi valis siis aktsiat , et see selline võimendus . et võib-olla ka Bitcoin on sihuke hea näide või teised krüptorahad , et kes kunagi seal 10 aastat tagasi investeeris , siis täna on selles või sees , et on ikkagi võimendused on meeletud olnud . et vot sihukeste heade projektide välja noppimine ongi mõistlik tegevus nii-öelda , aga noh , tihtilugu see võtab aega ja seal on vaja usku ja sihukest kannatlikkust . aga täna on meil võimalik lihtsalt teha see otsus ja see otsus ei ole ainult ju meile , vaid see on ka samamoodi meie järeltulevastele põlvedele , ehk siis noh , jällegi üks lugu , kus tulid kaks nii-öelda investorit , ütleme , nad olid vennad , siis nad tulid alles Skyway kontorisse , siis nad rääkisid oma loo , kuidas nende vaar , isa siis , mitu generatsiooni enne neid , siis kunagi töötas British Railways nii-öelda , Briti raudtee siis nii-öelda ehitas välja neid . ja siis ühel hetkel jäi siis ettevõte , kes neid välja ehitas , raskustesse , siis pakkus aktsiaid nii-öelda palga eest . tema võttis vastu , nüüd ostis võimalikult palju ka teistelt kokku aktsiad ja siis need kaks venda ütlesid , mingi mõni aasta tagasi oli see lugu . Nad ütlesid , et jah , et meil ei ole juba mitu generatsiooni ei ole teinud tööd traditsioonilises mõttes , vaid me elame lihtsalt dividendide näol .
ja tänu sellele , mis meie vaar vanaisa tegi , et nii-öelda piisavalt raha , et kõik kulud ära katta , siis tulebki sellest , et nad omavad lihtsalt aktsiaid . õigel ajal tehtud otsus , mis siis toob järelduses põllule samuti kasu , et sellepärast ongi nagu mõistlik mõelda selle peale . kes veel ei ole mõelnud või siis suurendada või võtta osa nendest ka siis värsketest pakkumistest , sest et kui see nüüd läbi saab , siis ega jätkub ta ikkagi kuskil seal 1-20, 1-30, 1-40, et see on oluliselt teine nagu kogus osakuid , mis me saame siis oma investeeringute eest . ja uudised nüüd , 2-3 uudist mul on siin . Esiteks see , et algas ka sertifitseerimine Euroopas , mis on väga hea uudis . ja eks näeme , elame kaasa , vaatame , kuidas see läheb . Et see oli väga oluline ka minul , et ma tean , et troopiliste maade jaoks ju on Araabias , Valgevene , Kasahstan , ütleme siis ida pool on Valgevenes ja Venemaa . ja siis Euroopa on ka veel kindlasti vaja sertifitseerida , et siis vaatame ja hoiame kursis . no ja nüüd hiljuti siis käisid ka Araabia Ühendemiriikide valitsuses taas nii-öelda seal Sharjah katsetuskeskuses , vaadati üle ja Korfakannis siis nii-öelda meedias siis ka teatati ametlikult , et Korfakann on selline koht , ka Korfakann , et seal siis 10-kilomeetrine trass on plaanis ja praegu siis tehaksegi eeluuringuid , töid kõike selle jaoks , et siis teha sinna nii-öelda rannasse , seal on teatud punktid , kus on siis tähtsamad punktid . ehk siis Araabias käib tegelikult väga tihe töö , selle üle mul ka hea meel ja noh , ütleme meil investoritel hakkab asi muutub rõõmsamaks oluliseks siis , kui on ka esimesed reaalsed projektid toimimas , mis siis toodavad ka firmale kasumit või toovad nii-öelda ja siis selle kasum siis kuulub konkreetselt lepingulistelt siis ka meile jagamiseks . vot ja lõpetuseks siis pilt Dalai-laamaga , siin Antoni Janitski ehk siis ka head energiat annab tema kõigile ja soovis samuti edu , ütles , et see saab olema , see teekond raske nii-öelda , aga sellel õnnestub kõik , et ilmselt nii ka läheb . et soovin ka mina siis kõigile edu , küllust ja olge terved muidugi , tervist siis . ja järgmine veebinar toimub siis 9. märtsil , sama kell 7 meie aja järgi . ja tuleb küllaltki sarnane , ütleme , muudan siin uudiseid , värskeid kindlasti toon juurde , mis siin tulemas on . vaatan , võib-olla siin täiustan , et võite kanda mulle alati tagasisidet , et mida te veel sooviksite teada , näha , kuulda . see kõik aitab siis nii-öelda veelgi paremini mõista , et mida siis kuulajad ja ehk siis teie just soovite teada . et minul on infot , mida teile jagada küll ja veel , et lihtsalt andke aga julgelt märku . vot ja siis tänan teid täna osalemast . nägemist järgmise korrani ja muidugi kutsuge ka kaaslasi ja teisi tuttavaid siis .